Nous sommes aujourd'hui mardi 26 octobre 2021 et c'est un plaisir renouvelé pour moi de vous retrouver cet après-midi pour ce flash d'information. Bonsoir à toutes et à tous et bienvenue. Le président du FASO, Roch Marc Christian Kaboré, a procédé ce matin au lancement de la campagne nationale de mobilisation citoyenne pour la solidarité nationale dénommée Mobilisons-nous, agissons ensemble en vue de renforcer les capacités du Fonds national de solidarité et de résilience sociale. Selon le président du FASO, la crise sécuritaire pose l'impérieuse nécessité pour nos communautés de cultiver la solidarité et le vivre ensemble. Roch Kaboré a également indiqué que l'État assumera son rôle de garant de la solidarité pour tous afin qu'aucun Burkinabé ne soit laissé en marge du développement. Procès du capitaine Thomas Sankara et de ses 12 compagnons. Le soldat de rang chauffeur militaire au moment des faits, Yamba Élisée Ouedraogo, âgé de 62 ans, a comparu devant le tribunal à ce deuxième jour de reprise du procès. Il a affirmé qu'il reconnaît les faits. Yamba Élisée Ouedraogo, Yamba Élisée Ilboudo, pardon, a indiqué, je cite, «Un soldat a un chef. Il exécute les ordres de son chef.» Il affirme avoir reçu l'ordre de son chef Hyacinthe Kafando, lui disant qu'il avait quitté le domicile de Blaise Compaoré pour se rendre au Conseil de l'Entente. Il estime qu'il n'était pas au courant de la nature de l'opération. Les auditions se poursuivent à la salle des banquets de Ouaga 2000. Procès contrebande de carburant. Le procès qui s'est ouvert ce matin a été renvoyé au 16 novembre prochain. À l'ouverture du procès, les avocats de la défense ont demandé une mise en liberté provisoire pour leurs clients. Les frères Abdul Fattah Sawadogo et Abdul Razak ont donc bénéficié d'une liberté provisoire. Leur père, avec qui ils travaillaient au moment de leur interpellation, reste en détention. 20e édition du Koundé d'Or 2021, le comité d'organisation a dévoilé ce matin au cours d'une conférence de presse les noms des artistes nominés. Il s'agit de Hamzy, Dez Altino, Sisbi, Emilo Le Chanceux et Don Sharp de Batoro. Les prix principaux sont répartis entre 10 catégories et les prix spéciaux 5 catégories. Rappelons que la cérémonie de récompense aura lieu le 26 novembre prochain, suivi du After Koundé le 27 novembre. C'est tout pour ce flash d'information. Merci à vous qui nous avez suivis. Tout de suite, le flash info Amoré, présentation Soumaïla Rabo. D barka pʋʋsem be ne yãmb fãa n get Savane TV zabra woto ne wã d na n kẽd kiba koɛɛsã pʋga n wilg yãmba tɩ tẽngã taoor soaba Roch Marc Christian Kaboré kõ sore tɩ b na n sɩng tʋʋmde rũndã yibeoogã woto yaa Silfanta tigsku n na n sõnge Burkinbi nins sẽn be b toog pʋgẽ wã wotone ligd kogleng n be tɩ b boond tɩ Fonds national de solidarité de résilience sociale yaa bãmb la b na n tigsi sõngrã n taas wotone tɩ d be wakat toog pʋga tẽngã taoor soab wilgame tɩ yãmb sã wa be wakat toog pʋga d segrame tɩ ma-biirã sõng taabã a paase n wa n tɩ yaa bũ-ninga fãa Roch Marc Christian Kaboré b paasame tɩ leta wã na n maana sẽn tõe fãa n na yet tɩ Burkin bil fãa ra tol n pa kɛɛnga d fãa naag taab zĩiga yembre tɩ yaa toog tɩ yaa noogo tɩ d sõng taaba. Bʋʋda sẽn tũud ne président Thomas Sankara ne poorẽ dãmba bãmb 17 kaalmã wɛɛngẽ wã ket n kẽnda taoore rũndã yibeoogã b sẽn kelge audio rãmb ne la b gese video rãmb loogr poore yaa sodaag sẽn tʋm n dɩk b vʋʋsem yãmba Élysée Ilbudo la bool n na n kelg goama bãmb me sẽn mi tɛka yellã pʋgẽ wotone wagr kãngã tɩ neda ra yaa soda. La yaa chauffeur n be Senec dépôt woto ne rat n yeta blɛ kõn yõ-gũudba sʋka rũnã rũnã wã b tara yʋm 93 b sẽn taa na n wilgi bãmb me sẽn mi yellã pʋgẽ tɛkã b wilgame tɩ sodaagã ne soda naaba pa yembre ye soda naaba sẽn yeel bũ-ninga la soda bila a pɔgda rẽnd wakat kãngã yaa Yasen Kafando n yeel tõndo tɩ tõnd wa yi tɩ d na n tɛg n maana wotone tõnd ba bãnge n na n tɩ maana yaa bũ-ninga tɩ kɩtake tõnd tũum bala n kẽnge mam da yaa chauffeurã mam kẽngame mam me sẽn mi tɛka la wotone tɩ bool n kelga ket n kẽnd taoore salle des banquets Ouaga 2000 buuda to me kibare la d leb n wʋms rũnnã yaa sẽn tũud ne wa zãmbo karen-zĩ wɛɛngẽ wasari bʋ-kaoodbã sẽn da pĩne n gome b sẽn bool n na n sɩngɛ buuda rũnnã b lebg n gesame tɩ yɛla fãa pa pidi tɩ yaa novembre ki rasem 18 sẽn wate la b na n lags sɛbã n sɩng buudã wotone la b gom yã la tao tɩ yẽ soaba taam avocat rãmba sẽn yaa sõngdba n sõngd neb ninsba n kẽer b kosame tɩ b yiise b raad n sã n na nanda tɩ buudã yaool n wa bʋ yaa rẽnda tɩ sari bʋ-kaoodbã gese tɩ segdame t'a Abdul Fataf Sawadogo ne Abdurazak Sawadogo yaa neb a yiib sẽn yaa nin-yɛng kamba b tõe n basa bãmba tɩ b yi nananda tɩ buudã wakato b na n lebg n wa la sã neb saamã b sẽn da tʋmde ne baaba ninga wã bãmb keta bẽnsã roogẽ wotone tɩ d gũud buudã raare novembre ki rasem 18 sẽn wate sã n yet tɩ kʋʋ daoore yaa remdɛ n ba waas taaba b wilgame tɩ b na n maana lame novembre ki sẽn wat wotone a rasem 63 raare yaa rẽnda tɩ tʋʋmda soagendba b seg kiba kɩtbã rũndã yibeoogã wotone n wilgi tɩ remdɛm ninsba sẽn na n wags b taaba rõndã wã yaa Amzi, yaa Des Altino, yaa Sisbi, yaa Emilio Le Chanceux ne Don Sharp de Batoro b wilgame tɩ kũunã sẽn na n lagm kõ wã yaa bugsã yiibu pipi kũunã yaa neb piiga la b na n bao kũun n kõ wotone vuka yiib soabã yaa neb a nu la b na n bao kũuni n kõ la b kell n kosa beene wa sõngr n tõe n yi leta wã nengẽ tɩ b sõnge kʋnde wa yɩ sõma kʋnde wã sãn looge novembre ki rasem 63 raare a rasem 69 wã b na n maana b sẽn boonda soab tɩ after kʋnde wã d pʋʋsa barka ne ges sõng la y kelg sõngo Savane TV wã na leb n kõd wakat tɩ d lem n paam taaba.